Uy, baliktad. Uy. Dito nga tayo sa likod. Kill na yan. Uy. Splash. Pure players. Pure players natin. Uy, Paldo. Look at the Doncic. Paldo ang Dallas Paldo Dallas, men. Rookie greetings tayo dito. Kulay blue. Ron Holland. Nice. Ron Holland na basagolero. Joke lang. Yan. Detroit Pistons. Next natin. Uy, baliktad. Tatakpan muna natin mga boss. Takpan muna natin. Labasin niya si Ron Holland. Yun nga eh. Pero Kulay magaling blue. naman kasi ito eh. Uy, kulay pula. Kulay blue. Philadelphia 76ers. Yun. Kyle Lowry. Okay, pwede. Pwede na. Eto na. Buksan na natin tong Nakita nyo na yung team eh. Checkerboard natin mga boss. Ganda nito. Kasi siya eh. Para siyang bent. Kaya nabuksan na yun. Upload ko na rin to. Topic mo na. Washington Wizards. Topic. Uy, Natanarsic. Iba kasubak. Jonas Jonas Balitsugas. Pero grabe checkerboard mo. Jamorant yan, di ba?